Tapi yang terbanyak pengajiannya di daerah itu adalah Kabupaten Sidrap. Ya, ku Kabupaten Sidrap, Pak, tidak ada malam yang tidak ada pengajian. Tidak ada. Iya. Nasaba iyanaro sikunjung-kunjungi. Ya. Dari seperti malam Kamis di Masjid Al Abrar, yolona pengadilan agama, jamaahnya dari sekalian masjid yang ada ikut menghadiri acara pengajian. Jadi, sungguh sangat memberikan kesan. Iyana hadirin yang kami hormati, gangkanna napoadai Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, begitu pentingnya yang namanya menghadiri majelis ta'lim, "Utlubul ilma walau bisin." Tuntu'i paddissengnge, namuni ku tana Cina. Wé, wettunna moporo Nabitta naheba-heba metto Cina. Ya aja to herang idi Indonesia narekko nakuasaiki Cina. Iya. Pak, iya makkokko idi Indonesia, Cina mani panriki. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. الذي جعل الصلاة كانت على المؤمنين كتابا موقوتا. والصلاة والسلام على نبي المصطفى وعلى آله وأصحابه واهتدى، أما بعد. Jamaah subuh rahimani rahimakumullah yang kesemuanya saya hormati dan banggakan, dan kita semua dengan penuh hajat bermunajat kepada Allah. Mudah-mudahan dengan keberadaan kita pada subuh hari ini, kita akan dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala di dunia dan lebih-lebih nanti di hari kemudian, insya Allah. Assalawa sukku'e mappuji lao ri siarajanna ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, iya engkae pura tiroangngi laleng naweddingngi salama linota ahera'ta. Iyana passabareng rampe ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ragima anfu rajulin, berasai congko-congko inge'na seddie rupa tau, ai lahikahu zullin, bettuanna natujui atu nattemmaka-maka. Tegai naro, iyanaritu idza dzukirtu alayya, narekko irampe-rampe asekku lokka ri alena, walam yusalli, na de' nabaliwi nasaba assalawa. Nah, inilah kadangkala kelemahan kita, utamanya Sulawesi Selatan, beda dengan di luar. Mabiasai ro ulokkai, narekko irampe-rampe asenna Nabitta, serentak semua orang mengatakan, "Allahumma salli wa sallim alaih." Di Ambon luar biasa. Pole ka Timika juga seperti itu. Di Malaysia, Sandakan juga seperti itu. Yapo idi ku Sulawesi Selatan umumnya, narekko irampe Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, engka mero baca kapang ilaleng atimi. Ini serentak. Yang kedua, narekko pura massempajang subuh, bangkit, tidak ada satu pun orang yang keluar dari masjid kecuali ia bersalaman dengan membaca selawat. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, berjejer. Labai tettongi. Dan kemudian, dan lebih lagi di Pare-Pare, Ujung Baru. Luar biasa karena banyak santri, utamanya tahfidz Al-Quran, iyaro anakta terri ka mitai. Kenapa? Ia tidak berdiri. Makkaluttu riolona gurutta mewe majjama gurunna. Batena anakta mappakaraja lokka ri to panritae. Tidak tettong. Beda dengan anak-anak kita sekarang, kadangkala namolona mewe majjama tomatoanna de to Lo issale bolana, de nengka najama-jama tomatoanna dan tidak pernah bervisi. Akhirnya apa yang terjadi? De gaga barakka nalolongeng pole paddissengenna. Betul dia sarjana, tapi mabelai ampe-ampe madecengnge. Kenapa? Karena ia tidak memuliakan utamanya kepada kedua orang tuanya dan kepada gurunya. Jadi hadirin yang kami hormati, pada kesempatan yang sangat berbahagia ini, meloi cedde wala sebagai ada parengngerangeng mumpun saya ini lama-lama nainappa ka nolli ku masiji e. Iya. Pakere alena ustaz tae, alhamdulillah. Ya kupikir-pikiri ke, Pak. Ya. Hari Rabu saya dari Bone, malam Kamis ku Allabrar Pangkajenne, subuh ku Soppeng. Jadi berjalan lagi ke Soppeng. Tadi ku ka Bone, nasihat perkawinan, kemudian ceramah di Soppeng, subuh ini ku ka e masiji e. Jadi maludesu ka antara Pangkajenne Soppeng. Tania to abelangenna, ajarenna lalengnge. Luar biasa. Tangga benni, Pak, tagattung-gattunga. Makkada ro, pura sisepi bawe subuh joppo, maka ka jaka terlambat ka ku lalengnge. Terpaksa lo ka mabbenni ku Sidrap. Iyaro gellona ku dua bola. Itu akkada dua bene. Terbahagia senna terika denre alena gurutta. Iya. Engka seddi ayat denre nabaca tungke-tungke subuh Jumat. Jelas. Yakko ipahangngi. Walau tara idzil mujrimuna nakisu ru'usihim inda rabbihim, rabbana absarna wa sami'na farji'na na'mal salihan inna muqinun. Iya mau baca dero. Ri esso ri monrinna Puang Allah Ta'ala, makkasuju-sujukeng manengngi atanna Puang Allah Ta'ala. Mangolo lao ri Puang Allah Ta'ala, tau engkae takkadupa ri lebo'na iyawe tanae. Nasimata pugau dosa manennungeng. Najinnai assessekale. Aga naporiolona Puang Allah Ta'ala? Rabbana, e Puang, absarna, wita tongenni, wa sami'na, wengkalinga tongenni, Puang, farji'na, tapadesuna pemeng lokka kutete aji. Jero, Pak, bacana denre mata, farji'na. Magi melo lesu? Loda pugau amala madeceng. Makkedai Puang Allah Ta'ala, "Fadzuqu adzaban nar." Sekarang tidak ada lagi kesempatan untuk kamu kembali. 60 taung monro ko tete aji. De' mana gaga cenning-cenning atimmu melo papoli sebagaimana apa yang disampaikan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Assesekali bawang, simata-mata, dan tetap kita akan mendapatkan siksaan untuk selama-lamanya. Iya, ku ki lino massesekali ada batas. Kemungkinan massesekali ki 10 tahun. Massesekali ki 50 tahun. Tapi ku koro matu esso ri monrinna Puang Allah Ta'ala, mappammula ana'na neneta Adam salaiwi iyawe linoe, manusia yang pertama masuk di dalam alam barzah, depa gaga nasalai lettu ri lalenna onrongnge, maganaro ettata massesekali. Nah, inilah yang pertama, engka lima matu to maladde massesekali ri esso ri monrinna Puang Allah Ta'ala. Ini saya akan bahas satu demi satu, insya Allah. Yang pertama, tau maraja assessekale matu ri esso ri monrinna Puang Allah Ta'ala, tau de'e namelo pakkeguna wettunna mattuntu paddissengeng. Tau de'e namelo pakkeguna wettunna menghadiri majelis ta'lim. Lau na'lamu au na'qilu. E Puang, minengngi wissengngi. Enrengnge upahangngi sibawa madeceng. De'na kasi wattama ko ranaka sa'ir. Ranaka yang paling hina di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Minengngi pa, iyana he. Ina engkaki pamasena Puang Allah Ta'ala, alhamdulillah. Ya. Di mana-mana, utamanya Kabupaten Sidrap. Artinya banyak kabupaten yang saya hadiri, bukan hanya di Sulawesi Selatan, tapi yang terbanyak pengajiannya di daerah itu adalah Kabupaten Sidrap. Iya ku Kabupaten Sidrap, Pak, tidak ada malam yang tidak ada pengajian. Tidak ada. Iya. Nasaba iyanaro sikunjung-kunjungi. Ya. Dari seperti malam Kamis di Masjid Al Abrar, yolona pengadilan agama, jamaahnya dari sekalian masjid yang ada ikut menghadiri acara pengajian. Jadi, sungguh sangat memberikan kesan. Iyana hadirin yang kami hormati, gangkanna napoada Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, begitu pentingnya yang namanya menghadiri majelis ta'lim, "Utlubul ilma walau bisin." Tuntu'i paddissengnge, namuni ku tana Cina. Wi, wettunna moporo Nabitta naheba-heba metto Cina. Ya aja to herang idi Indonesia narekko nakuasaiki Cina. Iya. Pak, iya makkokko idi Indonesia, Cina mani panriki. Iya. 2.700 triliun inretta ku Cina. Jadi ku Indonesia nappi tampu anakta makkinre memeng ku Cina. Nappi tampu. Ya. Apa hikmahnya seperti itu? Sejauh apapun, kalau ingin mendapatkan ridhanya Allah Subhanahu wa Ta'ala, hadirilah majelis ta'lim. Tapi apa yang terjadi di mana-mana, alhamdulillah, bangsana masigi taya onnae takkajenna kappa. Samanna sedding namo sandala'ta catoki pattama iku pakaranganna masigi e. La ilaha illallah, pacci pagaha. Iya. Kadenre ku onnae tette eppa wangka ku masigi, tette eppa mopi, Pak, wangka ku masigi onnae. Iya, ka memang niro petugas ta paccing masigi. Subhanallah. Utana-tana denre, maka ka, tegaki monro, ka de jelloreng akkuro. Iya maneng na parellu parakehe. Iye, magello ni masigi e, magello toni papparakana. Lebbipi nasaba gellona imanna. Itu ganti-ganti imatta, Pak, luar biasa. Tacceddi-ceddi imang pada-pada imatta denre. Jelas, apalagi dia sarjana. Iya. Gerak-geriknya di dalam memimpin kita, itulah yang kita harapkan. Nasaba de nacedde makkokkoe, Pak. Artinya hanya karena bacaannya yang menonjol, akhirnya dia kita memandu menjadi imam, tapi de igaga kedo-kedona sempajangnge. Utamana de igaga etto atin madecenna. Apalagi narekko massempajangngi, nasotissi alena, naparengkalingai saddanna mancaji imang. Ai, malasa seddi ulukku mita to mappakkue. Apa yang diharapkan? Kita menjadi pemimpin, sarekkuammengngi makmungnge kasi nahusu dan diterima salatnya, akhirnya bisa mencegah berbuat hal-hal yang tidak diinginkan. Iyana nakkeda Puang Allah Ta'ala, "Utlu ma uhiya ilaika minal kitab." Engka laloko melo maggurui tongeng-tongeng aga napaturungeng Puang Allah Ta'ala ilalenna akorangnge. "Wa aqimis shalah." Nainappa mutettongeng sempajang. De naga pada-pada aruginna rekko ipapole seddi pakkasuwiyang, na de nasicocok sibawa paddissengenna, mardud, akan ditolak oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan inilah yang kadangkala kita saksikan. Syukur masigitta luar biasa. Iya, aganna mi seddi maladde nengka e giling-giling ga lao kiri. Lettu lo kana sanre-sanre e, iya engka monro massempajang subuh e, iya maneng lo e mate. Metta-etta ni. Iya, ittaku nattama ke siapa tahu, Pak. Iya, alhamdulillah. Kalau menurut tahun hijrah, umurku, ya, tahun 1444 Hijriah, alhamdulillah, 74 tahun. Iya. Mega-ega ni, artinya pengalaman yang kita dapatkan dalam mendapatkan hal yang seperti ini, apalagi sebagai saya seorang dai, alhamdulillah, masih nabereng mupa Puang Allah Ta'ala, Pak. Alhamdulillah. Takkajenna tau mita, makkeda, "Imanengka idi je mappalari oto, Pak Ustaz?" Poleka Pinrang, lesuka alaleku mangoto-oto, iya, sopiri, makkeda manengka issetta mappakku tu, Pak Ustaz, ka issenna Puang Allah Ta'ala. Kenapa saya berani seperti itu? Bukan karena doa saya, tapi parellau doanna to molli enga itu yang saya harapkan. Dia apa aja melo doangi. Ya, nae, betul-betul kita memanfaatkan waktu, sarekkuammengi acara-acara seperti ini kita lazimkan dengan baik. Jangan kita akan mengharapkan harta benda yang kita miliki. Iyatu galutta, Pak, maddatu hettoe. Iyatu pangempatta maloangnge, bolata mattingka-tingkae, otota maegae, bukan masa depan. Tania masa depan, Pak, angkemi gawat darurat. Angkemi kursi roda. Iye, lebbi pacilakang, narekko engkani kursi rodae, engkani manettui de napaja mabbici-bici. Bahaya tu manettue. Pak, pakai magi ma, kan we ambo e. Wettu meni bawang natajeng. De nagala le kasi majjappa. Maega ko tu maddikaneng daripada imonri to mappangewang, lokka lo ku Pak Lurah, mobali nama iyaro lama lampe. Ai, bahaya manitu. Maka idi to mate ku mappake, tidak ada masa depan. Masa depan adalah awaladin shalihin yad'ulah. Iyaratu anak madecengnge engka macca melo doangngi to pajajianna. Uppanna na engka tomatoa mate, na de gaga anakna macca melo doangngi, tidak ada masa depan. Tidak ada masa depan. Maka de, kama Pak Ustaz, Pak Imam, ai de nawedding renno Pak Imam. Alena tamareppa. Iya. Tapi narekko anak dan inilah. Iya, takkajenna ka, Pak. Iya, utamana Kabupaten Sidrap. Dari berbagai macam rumah tahanan yang saya hadiri, baik ada yang khutbah Jumat, ada yang peringatan Maulid, ada yang pengajian biasa, takkajenna ka, Pak, mite kasi anakta monro maddongko ku atarungkunge. Anak yang semestinya masih bisa mengembangkan hidupnya, tapi engke maddongko ku rumah tahanan. Akibat karena apa? Karena perbuatan-perbuatan yang dilaknat oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sabu-sabu, busa-busa, kamaneng ikoro. Kenapa? Kurangnya peranan kedua orang tua terhadap pendidikan lingkungan keluarga ini. Iya maladde yanennengi, Pak. Engka tomatoa matu kasi luar biasa batena makkasiwiang. Hajjinna wekka 7, umrana wekka 11, puasa Senin Kamis. Sadakanya luar biasa, tapi ia terhalang masuk surga. Tidak bisa menikmati. Kenapa? Akibat karena anak yang ditinggalkan tidak diarahkan ke jalan yang diridai oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tidak sedikit. Tapi engka matu tomatoa, Pak, de nagenna amala'na napake tama suruga. Tidak haji, tidak pernah umrah, tidak puasa Senin Kamis. Tapi karena ia meninggalkan anak yang saleh, senantiasa berdoa kepadanya, akhirnya ia bisa dimasukkan di dalam surga. Iyanae, naparellui, Pak, iya ro rasakangngi, Pak. Luar biasa ujian dari Allah. Iya pitu anakku, alhamdulillah. Enneng monro Soppeng, alhamdulillah, tidak, de sedding nengka namarejjing ure pendidikan. Semua di pesantren. Karena memang waktunya masih memungkinkan. Iya po anakta imonrie, Pak, anakku naro. Ye, masuk di As-Salman. Kemudian di Soppeng saya bawa akibat karena mengkhawatirkan pengaruh lingkungan, wale menre Soppeng, Pak, sikolai ku Madrasah Aliyah Negeri, namarejjing mupa sedding iteddu ku subui. Ih, biasa ka wekka 3 mallulesu teddui. Iye, napaka bunga moto, lokka na teddina, oto na, Nak. Iye, lokka na majjenne. Sisenna pura ka majjenne, lesu ka, ai, la ilaha illallah, matinro si. Kuniro sekolah agama pertama. Apalagi kalau sudah di luarnya. Iye, pura lokasi mangoto lo, joppa, masuk ka bitai. Nappi moto kasi majjenne. Narekko deni ampi mappakkuro pa anakta. Kenapa? Saba makkeda metto Nabitta, "Addibu auladakum." Betul-betul pakkeade memeng ni anakmu. Nasaba annahum khuliqu ghaira li zamanikum. Karena anakmu sekarang tidak akan sama dengan anak yang dulu. Iya riolo, Pak, de gaga halangan anaknya, depa gaga Oppo, depa gaga Samsung, depa gaga Vivo. Iya, iya solangan anakta makkokkoe, Pak. Iya. Tengkalinga tu Mak Dede di pengajian mengatakan bahayanya HP, pengaruhnya HP lebih bahaya daripada kerusakannya sabu-sabu. Yaku De tampi anakta, de nagaga wedding suro mangaji. Ye. Ye, ko lesuka pole maccarama, tamaka ro, mite kamara'na anakku, la ilaha illallah, tuo HP-na nakkatenni nappa matinro. Ye, anakku ne wala contoh e. Ye. Ye. Nah, inilah hadirin yang kami hormati, sebagai himbauan kepada kita, tomatoa narekko wedding salama linota akhiratta, qu anfusakum wa ahlikum nara. Alitutui alemu, alitututoi keluargamu pole ri api ranaka paccallanna Puang Allah Ta'ala. Ya, bagaimanapun kewajiban, wekka dua, wekka tellu, tateddu anakta, jangan biarkan akan tidur sampai matahari terbit. Karena itu adalah kewajiban. Iya. Upanna-upanna na de' naipakkuro, bettuanna addeppe-deppeki, coba-coba mi gare, insyaallah. Narekko moto'ki, addeppeki ku seddena, tudangi ku ataunna kanang, manappa ibaca-baca Alam Nasyrah. Iya. Yakku maladde-ladde benna anakta, bacangi wekka 11. Nappa mukarawa sare'na, oto'na na, mulokka majjenne, tolokka massempajang subuh. Loki manre, lengeng-lengengngi anre, jangan terus makan. Dakwah, berikan nasihat. Na, upojiko, Nak. Dewa pakku kedoku, Nak, menengnge tannia iko. Iya, iya, genna laddeni manre, Nak, aga-agakku, he. Tapi iko, Nak, wakkita rennengka, Nak. Loka mewako sionrokku lino, lo toka mewako sionrokku ahera. Itu harapan orang tua untuk masa depan anak. Karena itulah, hadirin yang kami hormati, yang pertama sangat menyesal nanti di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala kalau tidak mau menuntut ilmu pengetahuan. Tausahakan, Pak, cenna weddingngi ro. Pak, betul-betul kita sekarang, utamanya di Indonesia ini, ada kelumpuhan kita. Ye, urapi-rapi riolo ro wettukku mupa malolo-lolo. Keliling-keliling di mana-mana, yang menyemarakkan masjid adalah remaja-remaja masjid. Karena ada memang BKPRI, BKPRMI didanai oleh pemerintah setempat, sarekkuammengngi remaja bisa ikut meramaikan masjid itu di mana-mana. Yakku engka kegiatan Ramadan, remaja masjid siundang-undang, ramai masjid yang datang. Tapi sekarang lennye'i remaja masjid e, Pak. Agani makkokkoe orang tua masjid. Iya, anakta di masa depan. Ya, ku weddingnge oli-oli, lokka henae, pengajiangnge, matu ku subuh, lokka ku mutudang-tudang, sarekkuammengngi naangka doangngi liseri agama anakta, nawedding salama linota akhiratta. Pak, tellu tu kewajibanna tomatoae, Pak. Iya. Haqqul walidi ala waladihi. Kewajibanna tomatoae lokka ri anakna tellu. Yang pertama, ayyuhsina ismahu. Narekko mujajiangngi anakmu, wereng lale aseng makessing-kessingnge bettuanna, naweddingngi sicocok bettuanna asenna sibawa ampe kedona. Tidak sembarangan memberikan nama. Artinya, walillahil asmaul husna. Engka aseng-aseng madeceng nabbereang Puang Allah Ta'ala. Fad'uh. Jadikanlah nama itu menjadi doa. Tabayangkanni, Bapak, wekka 10 mai yolli anak-anakta ilalenna siesso, wekka 10 yelo doangeng. Ya Mustafa. Iya, saya tadi gare Mustafa. Artinya lemah lembut orangnya, ma'ruf, orang dikenal. Iya. Abdul Hafid, orang yang dilindungi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Semua doa. Mega apa tu? Agi-agi kajajiakku ambo'na, ya, teman werengngi aseng anakna. Iya. Kebetulan maddomengngi ambo'na najaji, nasengngi La Domeng. Iya. Engka lalo ku Sengkang, Pak, luar biasa. Iya. Iga asenna? Andi Yoker. Iya. Iya mabbere nasi perkawinakku Bone, Pak, to Bone napubene, asenna iyaro napubene Andi Bilqis. Iya mabbere, utanai iyaro tiwengngero, iga kade eppoku, Pak Ustaz, ka magi nariaseng Andi Yoker, makkeda mappakkuniro Pak Ustaz yolo petta, mattengngangngi mayoker, najaji we anak-anak'e, tapadasengngi La Yoker. Ya tongeng naro mattellu Andi Yoker. Terpaksa upakawingi anakku Andi Yoker. Upallaibinengekko Bilqis, abbakkele'na wallinna ria, nasompako seddi ciccing ulaweng. Natarimani. Bukan hanya sampai di situ. Toppe benna, alhamdulillah. Loni memmana. Purani memmana. Iya sinolli, lokka baca-bacangi barasanjina. Ku Bone. Nakkattai. Iya. Puraka ro mabbarasanji, natiwirenna berre silitere. Nappa nataroi kertasa tellu. Melo tulunga ku anre gurutta, barakka'na idi meto niareng, tawerettoni kasi aseng atatta, ka atanna Puangnge. Pa iya de'ga atakku. Atanna Puangnge. Ka tuda-tudani yolo ambo'na nene'na alena, kaka mega-egani to nasuro malanga aseng, nappanna sedding engka marejji wereng aseng. Makkeda, "Pak Ustaz, idi meto uloreng, agi-agi melo taseng appoku iya utarima." Tattana meto teppe'ku lokka ridi. Ka mappakku he. Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Ud'uhum li abaihim." Olli iyaro anakmu berdasarkan dengan nama bapaknya. Jadi kiwerengngi aseng anak-anak e, Pak, sicocok pa bettuanna asenna ambo'na sibawa anak'e. Karena paket. Bangsana iya Ma'ruf Amin dikenal dan diterima. Paccana Mardut asenna ambo'ku, iyana to cilaka. Ma'ruf dikenal, Mardut tapi ditolak. Jadi ku engka ambo yasengngi munafik, engka anakna jaji, dena nawedding wereng aseng Muhammad. Kan itu Muhammad munafik. Makkutoni he anakta he, berarti ya kayak ini berarti Pak Ustaz, tawereng aseng ka. Ya ku setengah-tengah cocok ya asenna pota dapeng Pak Andi, ya asenna cocok ya pota iwerengi aseng Andi kartu joker. Napi sisambung. Jadi tidak. Itu yang pertama. Yang kedua, kewajibannya orang tua, wa yu'allimuhumul kitaba. Taro laloi napagguru anakna missengngi akorangnge. Ini yang paling sulit. Leppe itu mata makkokkoe. Iya, mega anana malakku di Indonesia termasuk Tete Aji, Pak, 70% yang sudah tidak tahu baca Al-Quran. Data dari Kementerian Agama, begitu bahayanya anak-anak kita, nasaba de'na gaga mina'na melo baca akorangnge. Ini yang paling sulit. Yang ketiga, wa yu'allimuhul kitab. Fa idza balaga falyuzawwiju. Dan iko balligi anakmu pabbene iya, de'na gaga toma-toma dosa ko pabbene. Luar biasa, Pak. Mara engka pura pabbene anakna. Pallakkai anakna, luar biasa roana, Pak. Alhamdulillah. Mappaddomengnge hadiana paddomengnge motoro. Nmax 32 juta 500. Ye, luar biasa hadiana ro. Ye, paddomengnge. Ye, malai pakkelo pole Jakarta, 80 juta. Iye. Nolli i pangajie mabbaca akorang 100 sebbu. Nolli Pak Imam mabbarasanji 50 sebbu rupiah. La ilaha illallah. Bu, addampenga. Iyatu paddomemmu, Bu, pabbelleka ku kamelo doangekko. Pabbelleka. Iya Pak Imam sigetteng ule ellona melo doangi. Nappa ko mappabbotting nelo doangi. Al-jannatu wa na'imuha sa'dun liman yusalli wa yusallim wa yubarik alaih. Na iya surugae nennia pappenyamanna upeppa-upeppanna punnai. Tau engkai pakengkai iyawe appabbottingengnge, rigau engkana massalawa nennia mappassalama, koe topa to mappabbarakka masse ri pangulukkeng Muhammad sallallahu alaihi wasallam, 50 sebbu rupiah. Engka lalo kampong, Pak, upolei, Pak Ustaz, mega-ega mati aro, iya 30 na tau, depa nengka na 50 sebbu lolong, 20 sebbu. Iyanae perlu kita lihat di mana-mana, karena pejabat yang paling sulit kita dapatkan sekarang ialah imam. Marji ladde, Pak. Dena kacorejjingi sappa imangnge. Taparakai kasi imatta. Iya. Iyatu kepala desa, Pak, addampenga ka kepala desa koe. Iya, iyatu kepala desa, Pak, napi madang mega na to marrencana. Iya, kenapa? Karena ada kesejahteraan. Tapi narekko imang, pole ku idi masyarakat e, bagaimana cara memelihara iman, sarekkuammengngi, wa tujahiduna fi sabilillah bi amwalikum. Ku iparakaiwi pegawai sara'ta, pada appalanna narekko engkaki berjihad di jalan Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan kekuatan kita, dengan harta benda kita. Saya kira hadirin yang kami hormati, iyaro wala sebagai pappalise ri lalenna iyawe kesempatan yang sangat-sangat mulia ini, di dalam subuh berkah kita dapatkan insyaallah. Pak, iyatu ku Juma'i, Pak, insyaallah tattimpai pammasena Puang Allah Ta'ala, tattutui paccallanna kuburu'e. Tattimpai pammasena Puang Allah Ta'ala, tattutui paccallanna kuburu'e. Jadi ku engka tau mate mappammula tette 12 wenninna Juma, lettu tette 6 essona Juma, narekko matei, insyaallah de' naicalla ku kuburu'e. Turfa'u adzabal qabr. Napatarakkai Puang Allah Ta'ala paccallanna kuburu'e. Salah satu contoh husnul khatimah narekko engka tau mate ri essona Juma'e. Ye matena anre gurutta almarhum Allah yarham, anre gurutta Abdul Fak Baja ku Kota Parepare. Saya yang memberikan takziah sebelum dimandikan jasadnya, aga upau. Iyaro narekko to panritata matei, natiwi paddissengenna. Natiwi. Je ku makka mate-matenni to panritae, yakinkan makkeda mawe toni tu kame lino. Nah, inilah gambarannya kita. Ya apa ku pejabat mate, kan de natiwi pangka'na. Jampi tiallagangi. Ya apa makkokkoe banyak ulama kita kasi luar biasa, monri kitae de gaga anakna wedding bacai. Kenapa? Karena ia beralih ke profesi lain, akhirnya kita menjadikan tetap seperti itu. Iyane maladde, iyanennengi sarekkuammengi subuh berkah Jumat ini di mana-mana, alhamdulillah. Ye, di mana-mana masjid. Saya dari Jogja, engka masiji kurupa luar biasa. Tapi 700 dos nanre nataro narekko esso Juma'i. Marua masiji'e. Pangoje'e, pabbecae ku maneng lokka majjuma. Pak mage engka dos, engka nanre. Tengngabu, wedding ilolongeng, akhirnya ramai-ramai lah mengunjungi. Kenapa? Berkahnya. Ya, passabareng, narekko esso Juma'i, usahakan kita bersedekah. Iya, usahakan. Sarekkuammengi ero, natarimai Puang Allah Ta'ala, barakka'na pabbereta, lokka ko to pajajiatta, essona Juma. Wettukku pura maccarama kuro Pare-Pare, bolana gurutta almarhum Allah yarham, teppa engka pole Enrekang, nakkatai hadere kuro, lewaka majjama, naboli makku, nappa nakaddo ajeku. Tudah. Iya, terrika Pak Ustaz, mengkalinga caramata makkeda, makkamate-matengi to panritae, luar biasa tegani lo makkutana. Iya, neyana kajajiangnge. Iyaro melo wakkutana Pak Ustaz, makkaki denre narekko sayanna mana, engka to makkeda sayanna mana gurutta de namate Juma, Pak, mate Kamisi i. Ka diora matengnge atoro'na Puang Allah Ta'ala makkeda mappakki Pak Ustaz makkeda, Pak, makkeda itu denre, iya ku mate Juma'i tauwe, napitangnge uperna, de necalla kuburu'e. Pekugani Pak Ustaz, kupaboto mate Juma. Iya. Makkeda iya. Pekugani ku parinutto appai mate Juma, de gare calla, maka ai de necalla tu. Paboto parinutto appai ku mate Juma, de necalla. Makin lebih ni pada ku esso Juma'i, Pak Ustaz, yabbuni menungnge to macoco na to mate Juma. Ka mappakki pae, pabotoe parinutto appai ku mate Juma'i, insyaallah de necalla ku kuburu'e. Tapi narekko Sattui, napi ganrusu. Mamuare napabbarakkai Puang Allah Ta'ala, hadanallahu wa iyyakum ajma'in, minallahil musta'an wa ilaihi tiklan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.